Ouverture hei bei Miersch TV an eiser Emissioun vum 30. Abrëll, an där mer Iech fir unzefänken mat an déi nei Librairie zu Miersch huelen. Also ganz nei ass se net méi, mee d'Librairie Ernster um Mierscher Bierg, déi am Hierscht opgaangen ass, huet awer elo ganz rezent hir offiziell Ouverture gefeiert. Et ass jo gewosst, dass d'Bicher zu Miersch eng grouss Roll spillen, mat lokalen an och nationalen Institutiounen, an och eng Partie Auteuren an Editeuren kommen aus der Mierscher Gemeng. An esou war et dann och net verwonnerlech, dass ganz vill Leit um Rendez-vous waren, fir mat der Famill Ernster op hiren zéngten Buttek unzestoussen. Dëst ass bemierkenswäert, sech getraut ze hunn, an esou ongewëss a komeschen Zäiten de Schratt gewot ze hu fir nach ee Buttek opzemaachen. Wéi den Ernster dunn ugeklappt huet fir op Miersch ze kommen, war d'Äntwert selbstverständlech an natierlech Jo. Et war ee sech séier eens, d'Famill Hansen, d'Gemeng, dat de Mierschebierg eng ideal Plaz wär, fir d'Bedingunge genee déi richteg wären, fir d'Zelt vun der Librairie Ernster hei opzeschloen. Eng Rei vun de Leit hunn net dru gegleeft, Mee mir hunn et fäerdeg bruecht, an der Pandemie onst zéngte Geschäft hei zu Miersch opzemaachen. Mir haten nach ëmmer Masken un déi Zäit a kee wousst och, wéi schwéier den Omikron ons dann de Wanter géing maachen a wéini mer kënnte Maske fale loossen. Haut ass dat de Fall. Deemools hätte mer keng Ouverture kënne maachen. Mir hunn dës Woch gewielt, dës Woch, déi eigentlech ophält mam 23. Abrëll, d'Bicherfrënn ënner ons wëssen dat, dat ass de Weltdag vum Buch. An dofir hu mer dës Woch och hei zu Miersch extra ënner d'Zeeche vum Buch, vum Lëtzebuerger Buch a vum Buch hei aus der Géigend gestallt. D'Librairie Ernster ass genee dat, wat den Topaz gebraucht huet. Mir hu scho esou vill positive Feedback kritt a mir si gestäerkt an eiser Convictioun, dat dëst einfach eng immens gutt Idee war, fir enges Dages dem Fernand unzeruffen a fir ze froen, ob en net Loscht hätt, fir emol erop an den Topaz ze kommen. Jidderee weess, dat een haut bal alles um Internet kafe kann, awer mat enger Curatioun vun därer Vielfalt, mat engem exzellente Service an engem gewëssenen Know-how, Ass een einfach besser wéi all Search Engine oder Algorithmus. Miersch ass net nëmmen de geographeschen Zenter vum Land, mee Miersch ass virun allem och e kulturelle Mëttelpunkt vun onsem Land. Dat mam Centre national de littérature, dat mam Kulturhaus, An dat och mam Lieshaus. Miersch huet Lycéeën a Miersch huet och den Institut national des langues hei. Bicher hëllefen eiser Fantasie nach méi fantasievoll ze ginn. Liesen bréngt eis zum Laachen, zum Kräischen, zum Iwwerleeën, mécht engem Courage, zaubert déi schéinste Biller an eiser Käpp a léisst eis mat Momenter net lass, bis dat lescht Wuert vun enger Geschicht geliest ass. Si mer ganz éierlech, Liesen ass déi zweet schéinst Niewensbeschäftigung vun der Welt. Déi éischt kënnt der iech alleguer eraussichen. Mir hunn haut den Owend 3 Generatiounen, meng Mamm d'Josée Ernster steet och do am Rosaen, 3 Generatiounen déi haut hei sinn. Jo, meng Famill déi mech ënnerstëtzt mam Annick zesummen. Dann awer och e Merci un d'Gaby Besenius mat senger Ekipp, déi all Dag alles maache fir deem deem Geschäft hei Liewen ze schenken. An dann dat Wichtegst, all onse Clienten, déi dat Geschäft hei all Dag liewe loossen. Déi ganz Equipe vun der Librairie Ernster heeschen ech am Numm vun der Gemeng Miersch an a mengem ganz perséinlechen Numm häerzlech wëllkommen zu Miersch. Vill Erfolleg wënsche mer Iech, en excellente Noperschaft mam Duo CNL a Mierscher Lieshaus, wou d'Buch an all Medien, déi domadder verbonne sinn, och wéi bei Iech hei am Haus am Mëttelpunkt stinn. An deem Sënn géif ech gären mat engem klengen Zitat ophalen, Lire un livre, ce n'est pas sortir du monde, mais c'est entrer dans le monde à travers une autre entrée. Merci. A mir bleiwen dann och an eisem nächsten Reportage beim Buch, beim Dréibuch. Mir ginn nämlech an den Theater, op den Fest, den Festival of English Language School Theatre, Schoultheater op Englesch also, an dee gëtt all zwee Joer zu Miersch am Kulturhaus organiséiert. Wärend zwee Deeg Mëtt Mäerz huet d'Sprooch vum Shakespeare also am Kulturhaus dominéiert an et goufen do déi ënnerschiddlechst Stécker opgefouert. I will not ever get tired of seeing cats do incredible and or stupid things. I mean, this is an amazing age we live in. Could you imagine what it must have been like 30 years ago? A cat would box, put on gloves and box like a human, and its owner would just be like, huh, that's nice. An do kënnen ebe Schoulen duerch d'ganz Land, déi eng English Drama Option fir Theater hunn, hunn do d'Chance matzemaachen an dann ebe virun engem gréissere Publikum op der Bühn ze stoen an dat, wat se iwwer Méint preparéiert hunn, dann och virzedroen. All Schoul ka matmaachen, all Schoul däerf matmaachen. D'Viraussetzung ass, dass se eng English Drama Optioun hunn, dass se engleschen Theater ubidden hire Schüler. An do gëtt dann e Joer virdrunner ginn d'Invitatiounen erausgeschéckt an déi Schoulen, déi wëlle matmaachen, déi melle sech dann zréck a schreiwe sech an. An dann heescht et prouwen fir dat grousst Zil, den Optrëtt hei um Festival. A wärenddeem d'Acteuren sech an de Logen prett gemaach hunn fir op d'Bün, ass am Bar de Festival opgemaach ginn. Den éischte Schäffe vu Miersch huet dobäi virun allem seng Gemeng presentéiert, naturverbonnen an international. Approximately 50% of the surface are forests and another 35% is green space. So we definitely are a green region. And so if you want to go for a walk or trail or mountain biking, you'll find wonderful tracks. This morning we had 10,253 inhabitants from 97 different nationalities. Um, right now we have 347 refugees from seven different countries in three centers located here in Mersch. We are prepared to host Ukrainian refugees too. We're going to have um, two Ukrainian school classes in our primary school already next week. Dat war also d'Situatioun op Mëtt Mäerz, wou de Festival am Kulturhaus war. Endlech, no zwee Joer, konnten déi Jonk erëm op d'Bün, well och hei huet d'Pandemie villes erschwéiert. Wärend Covid war dat ganz schwéier, also an de Schoulen ass do vill mat Maske gemaach ginn. Do huet all Schoul huet dat e bëssen anescht organiséiert, zum Beispill och, datt een do Woch iwwer Woch d'Schüler gewiesselt hunn, soudass et am Fong guer net méiglech war, fir wierklech en richtegt Theaterstéck op d'Bün ze stellen. Dat war vill de Problem bei 2020, 2021. Dëst Joer ass et elo besser gaangen, do konnt een alt erëm Theater spillen, do konnt een och am private Beräich erëm méi Theater spillen, well een jo do och d'Restriktiounen hat, déi et erlaabt hunn. Mee fir d'Schoulen ass et eng Erausfuerderung an sinn der och ëmmer erëm ausgefall, well se da positiv waren. Dat heescht, d'Prouwe sinn eng Erausfuerderung, absolut. Et waren zwee Joer quasi ouni Schoultheater, also zwee Joer, wou déi Jonk sech net konnten op der Bühn ausdrécken. We've had the added problem that there's been two years of virtually no school theatre. And that's a whole, if you like, you know, section of our youth that, is, that has lost two valuable years of learning how to present themselves in public, learning how to speak loudly, learning how to speak confidently, learning just you know, how to behave on a stage. So for me, it's already brave enough that these kids, most of whom are doing this in a fourth, lang fourth language, Sorry, I, I can barely do it in my first language. They're doing their fourth language, which is a massively impressive and has always impressed me about the, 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 the kids at Luxembourgish schools here. I, that you do not find, to my experience, anywhere else in the world. Theater spillen net an der éischter, zweeter oder drëtter Sprooch, mee fir déi allermeeschten an der véierter. Dat ass schonn eenzegaarteg, warscheinlech op der ganzer Welt. An Theater spillen bréngt esou vill. For me, theatre's always been important um, because of the fun element. It doesn't matter if you're not very good. Uh, it gives you the experience of speaking to an audience who thought I'd be doing this one day. Um, but realistically, it gives you the opportunity to do things you wouldn't get the opportunity to do in the classroom. And that for me is really important. Theatre is also the centre of the community. So here in Mersh, I know this wonderful venue, which I came to see actually last week on a formal visit, um, and seeing the home of the orchestra. So music was more my thing. I'm a clarinetist, you can hide behind the music stand and you don't have to say too much. Uh, but those kind of elements are always really, really important to youth. Theater ass also wichteg, mécht Spaass a gëtt Selbstvertrauen, dat seet d'Ambassadrice. An och de Festival-Comité weess, datt dëst immens wichteg fir déi jonk Leit ass. Theater spillen, ech hu selwer Theater gespillt an der Schoul an och elo nach. A fir mech huet et immens vill gehollef, fir d'Selbstvertrauen ze kréien. Dat héiert ee ganz oft, mee et ass effektiv esou, fir viru Leit ze stinn, fir ze schwätzen, virun allem wann et och nach net an der éischter Sprooch ass. Dat heescht, elo hei beim English Drama ass et och natierlech fir hir Sproochekenntnisser an der englescher Sprooch ze verbesseren, Englesch, wat ëmmer méi wichteg gëtt op der ganzer Welt. An domadder hunn d'Schüler d'Chance, fir wierklech hiert praktescht Englesch ze verbesseren a viru Leit ze schwätzen, wat, mengen ech, am Liewen einfach ganz oft gefrot ass, deemno wat een och herno als Beruff mécht, dass een do méi Selbstvertraue kritt. A fest huet och als Zweck, dass d'Schüler ënner de Schoule kënnen sech matenee vermëschen, vunenee léieren, vun aneren engleschsproochege Schüler léieren, fir elo déi lëtzebuergesch an esou. Also ech mengen, Theater huet ganz vill positiv Auswierkungen op d'Perséinlechkeetsentwécklung. De Festival vum engleschsproochegen Theater 2022 war e groussen Erfolleg an d'Preparatiounen fir den nächsten Fest, also 2024, si schonn am gaangen an och deen dierft erëm zu Miersch sinn. A mir preparéieren eis dann och schonn lues mee sécher op eis nächst Emissioun vun Miersch TV. Mir gesinn eis an ronn 14 Deeg schonn erëm, dann mat der Holzstee am Rollinger Bësch an och der Seniorefeier, déi jo ugangs des Joer wéinst der Pandemie leider hat missen ofgesot ginn an elo haut, also op dësem 30 Abrëll dann endlech konnt nogeholl ginn. D'Biller dovunner, déi gesitt der dann wéi gesot an 14 Deeg, den 15 Mee. A bis dohinner wënschen ech iech alles Guddes, bleift gesond a monter. Fir haut mol villmools Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.